Ifile ke ngoku. Ayikafi. Oh. Ibuza uba bathi bendihamba nabo. Ewe, yayiva ke ngoku. Ithe yona. Kanti ubuzinikele noYesu. Eke? Uyavela undoda ekapha kwamathole, unyaka kasebenzile. Eke? Eke? Uthi tata ubukwayifumana amanzi. Ke bowafumana amanzi. Sayithetha indaba edrip. Eke? Uzawuqala ngendubela kundi ukufaka amacephe amabini. Eke? Uthi wena ndiyabulele nanku umntu. Nanku umntu. Wandenza umntu phakathi kwabantu. Yayiva? Amathumba avulekile. Avulekile. Fane zivuleke nelidlele. Ekuvulele kodlele. Mamela. Ndicela undise ngakule ndlu kasese. Okay. Jonga akusekho nobani, akusekho notshomi yakho. Jonga ndikusethwalele utheni? Jonga ndimamele. Ndenza andixoki, ndithetha into eyenzekayo. Iitshomi ziyabaleka, jonga ubaleke ubheke ethoyilethi ke ngoku. Azikho. Ndibalekile. Ndiyakujika ke ngoThoma zikho. Ufuna uhlala ethobhini. Ewe. Useke noYesu. That's all. Ongundim ndisuka ngamathole. Jonga ndijonge ndethina. Kwapha ethobhini ke ngoku. Usethobhini. Ndimbuza uyaya uLazaro. Uyaya nezantsi kumhlaba seantenna na. uLazaro uyaphuma na. Amadoda sangaqonde mos uLazaro uyaya. Ewe. Qonda ngamntu. Mfondini uyaLazaro. Uthi wena kum uphuma umoya. Kuphuma umoya. Moya bona mfondini. Zekaweni. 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 Le ndoda ayixoki le ayikhasi igumbagumba phaa. Umane udansa umane usithi. Siza kufaka ilizwi. Eke. Elingumanyulo kuThixo. Awu. Ngoba uThixo ulapha phi entliziyweni. Sentliziyweni. Ndikuthanda ngofaka inantsika ibhekile uphinde ufake neBhayibhile. uYesu uyamhlamba umntu. Ke. Ulapha uYesu kuwe. Utatakho ngumamakho. So.